ma dison hami saluhutna pinompar ni ompung nami, Ompu Sigondor. I ma na sahasuhuton di naung sarimatua amanami Ompu Jackson Doli di bagasan partingkian on. Amang na malo nami, na nialapan manogot, molo tung pinaumulak botari, parendahan na suksuk, parlompan na tabo, naeng parjolo ma buaton nami tuan ni gondang nami. Asa sahat angka na uli na denggan di pudian ni amanami naung sarimatua on tu joloan ni ari on. Alani i amang na malo nami, di na naeng buaton nami maulian tuan ni gondang nami, parjolo ma hami mangidohon. Ala tung tangkas do hubereng hami, basa do Tuhanta, disarihon do hami, tarlumobi manang angka na huontang hami saluhutna. Dipatiur antong ari na uli di bagasan manogot on, anggiat ma sahat ro ni singkopan naung ulaon nami on, ditolopi Tuhan, dipasupasu Tuhan, gabe hujalo hami ari na tiur di ulaon paradatan di bagasan sadari on. Laos huboto hami do amang na malo nami, marhite uninguninganmu on, i do parhitean ni tangiang nami tu Amanta Debata, asa sahat angka pasu gabe pasu horas tangiang ni angka raja, di na manortor hami annon na niringkon ni musik manang uninguninganmi. Alani i amang na malo nami, andorang so humulai hami, hujalo hami gondang mulamula i, parjolo ma jo alualuhon damang ma tu Amanta na martua Debata. Nunga dialualuhon ho tu Amanta Debata, marhite tangiang ni angka amanta raja, inanta soripada, dapot ari na uli ari na denggan on, alualuhon damang ma tu amanta raja nang inanta soripada. Nunga dialualuhon ho amang tu amanta raja inanta soripada, asa dapot mula, marmula na uli, marmula na denggan di hami na sahasuhuton, tarlumobi ma ianakhon ni Ompu Jackson Doli on, baen ma amang gondang mulamula i. Nunga dibaen ho amang gondang mulamula i. Gabe. Asa marsomba hami tu Amanta Debata na tumompa langit dohot tano, na mangalehon ari na tiur ari na denggan on di hami di bagasan sadari on. Jala husombasomba hami amanta raja inanta soripada na liat na lolo. Baen ma amang gondang sombasomba di hami. Nunga dibaen ho amang gondang somba, asa dapot songon nidok ni na matua, denggan do tano liat mambaen parik ni huta. Asa dapot na liat panggabean, liat parhorasan di hami na sahasuhuton. Apala lumobi ma di anakhon ni Ompu Jackson Doli on. Asa mangaliat hami di jolo ni amanta raja inanta soripada. Baen ma amang gondang sitortoran nami, asa mangaliat hami. Ni on amang pamintana. marsunggul tu rohanami angka amang, asa huingot hami jala husiphon hami tu damang on songon dia angka na di rohanami. Laos dison ma hami mangondasi ni on amanami na huhaholongi hami di bagasan tingki on. Alani i baen ma gondang sitortoronnami, gondang marhusip i ma baen, asa tung tangkas hami masihusipan dohot amanami on. angka anak nami, parumaen nami, boru nami dohot angka hela nami dohot angka lae nami. Boha, nunga puas be na mangondasi amanta na taholongi on? Nga be, angka hela nami, boru? Nga be ito? Jadi songon i ma, songon i ma nang di angka anak nami ate, di hita na marhahamaranggi nga puas be ate. Oke, jadi songon i ma, molo na mangondasi dohot angka husip-husip nunga sekop be tapatupa manortori damang on. Alani atik tung adong sidohononmuna tu hami, hula-hulamuna, partingkian on hupasahat hami tu hamu na nuaeng. Boru nami dohot hela nami, tarlumobi angka anak ni namboru nami saluhutna, pomparan ni ompunta Ompung Sigundor. Di hamuna hula-hula nami, mauliate do tongtong dipasahat roha nami tu hamu, angka tulang, angka nantulang. I ma di na marhite di naung jumolo dialap Tuhanta ni on laengkon. Marhite i tangkas hubereng hami do raja nami, hamu saluhutna hula-hula nami. Dapot do di hamu antong rompu marsada i dos ni roha. Marhite i hami angka borumuna, gellengmuna, tung las do roha nami. Dipatupa hamuna do songon adat ni on laengkon. I ma adat parsarimatuan ni laengkon tu partangiangan. Mauliate ma tutu di Tuhan. Hami antong angka raja nami, tangiang do na boi tarpatupa hami. Sai anggiat ma antong tu joloan ni ari on di pudian ni lae on, di hita saluhutna, di hamu hula-hula nami nang di hami angka gellengmuna, dilehon Tuhanta ma antong pasu-pasu na godang di hita, pasu-pasu di sijamaon ni tangan. Gabe ma antong angka na taula sinur nang angka tapahan. Raja nami, raja ni hula-hula, didok na matua, ndang sundat pulung tung pe so sangkot jadi palia, ndang sundat uhum tung pe sipatupaon na so sadia. Raja nami, molo tung hami pe raja nami mangido gondangta, tung tangan marsomba pe raja nami ro hami mandapothon hamuna, so tung pola dia di rohamuna raja nami. Mauliate, mauliate amang boru. Songon i ma jo so pangidoan nami. Gabe amang boru, mauliate. Mauliate ma. Amang parmusik nami. Naeng borhat ma hami laho manomba hula-hula nami. Baen damang ma jo na hombar tusi. di hamuna hulahula nami. Tangiang ma hamu antong tu Amanta na martua Debata. Asa tung anggiat tu joloan ni ari on, di hita saluhutna, tarlumobi ma di hami angka anakkonmu on, dilehon Tuhanta ma antong gabe na niula sinur nang pinahan. Asa boi muse tu angka ulaon marharoan di angka tingki na naeng ro, boi sangap hamu hulahula nami na laho sipatupaon nami maradophon hamuna hulahula nami. Antong dohonon nami ma songon hata ni matua, bagot ma na marhalto di agatan di robean. Horas ma hamu hulahula nami saluhutna na manjalo, tu hipasna ma hami na mangalean. Sidok dua boti hami raja nami. Ima tutu. Naung ro hamu laho manomba-nomba hami angka hulahulamuna. Naeng ro ma hami laho manambai-nambai hamuna. Asa sahat angka na uli angka na denggan di hamuna angka lae nami nang angka iboto nami saluhutna. Asa mangarade hamu angka lae angka ito nang boru nami. Mauliate ma raja nami, raja ni hulahula. Tarsingot tu sabe-sabe na pasahatmuna i, mauliate ma di Tuhan. Nunga sahat, nunga hujalo hami be i raja nami. Tangiangmuna i ma na manambai-nambai hami saluhutna gellengmuna. Alana tabereng ma tingki raja nami, nunga tung uli jala las be roha nami molo tarsingot di sabe-sabe na sian raja i. Songon i ma jo pandohan nami, mauliate ma. Nga las rohamuna angka amangboru? Nunga be angka raja nami. Mauliate ma, gabe ma jala horas, alani dohonon nami ma angka mauliatehon somba ni uhum na pinasahatmuna tu hami angka hulahulamuna. Bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami hulahulamuna naung manjalo somba ni uhum na pinasahatmuna. Tangiang nami antong tu Amanta Debata marlipat ganda ma di hamu naung mangalean. Ima tutu. Hupadua hali ma binanga ni Sihombing na tu bonongga ni Tarabunga, tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Di hamuna angka lae nami, iboto nami, amangboru nami saluhutna, asi roha ni Tuhanta. Gabe na niulamuna di balian, sinur na pinahanmuna di huta. Horas pandalan-dalan mangomo nang angka partiga-tiga. Hipasna di pangarantoan, sehat angka na tinggal di huta. Manang di dia hamu maringanan, tung na so jadi mahua. Ima tutu raja nami. Patolu hali ma i ma sitamba tua do parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, horas ma hita saluhutna di parorot. Ima tutu raja nami. Songon i ma ra, nga boi be tabuhui gondangta on angka amangboru? Nunga be angka tulang. Gabe jala horas amang na malo nami. Ala naung singkop acara tortor di hami na sahasuhuton. Didok na matua, binuat aek tio, binaen tu pangohatan, uli ma antong pangenggean ni boras. Baen ma amang di hami sitio-tio, padomu tu hasahatan, asa rap mandok hami tolu hali horas. Di Ompu Sigundor sude. Upa suhut. Nga, baru pasahat ma aliang tu boru dohot angka namboru nami, lae nami, iboto nami. Pomparan ni namboru nami sude i ma pomparan ni Ompu Sigundor. On ma aliang di hamu, sai sada panjaloan hamu sude da. Ate, sahat tu bere dohot angka ibebere. Nga tangkas dibege hamu angka lae nami, ate lae. Ate lae. An aliang di hamuna sude, gabe jala horas. Singkop acara ni hasuhuton. Nuaeng hujou hami ma tortor ni dongan tubu. I ma sijalo panamboli, panambak, dohot dongan tubu Simamora, na ro sian Desa Naualu. Dison ma hita saluhutna, songon i ma nang dongan tubu nami Manurung, na ro sian Desa Naualu. Dison ma hita, asa manortor hita tapasahat hatanta. Bulang. Pangalangke. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di hita na mardongan tubu, songon i dongan samuda Simanurung. Berarti parjolo ma jo pasahathon hata tu dongan tubunta. Jadi songon i do tu hamu hahadoli. Ro hami nuaeng dongan tubumu anggi dolimuna. I ma di partuaon ni natuatuanta on. Pesta parsarimatuaon ni natuatua on. Jadi haroronami tung so, unang pola bereng hamu di haroronami. Nian molo na biasa, pulik do udurannami, alai sada ma tabaen sude sa menghemat waktu hita. Jadi tung songon i pe saotik do godang annon sipasahatonnami tu hamu, las ma rohamuna, unang sian nilaina i bereng hamu. Di haroronami ma halashon hamu, i ma di pesta parsarimatuaon ni natuatuanta on. Ba molo hata umpasa, sijalo umpasa do sa hami sian hamu hahadoli. Tabaen dongna. Dos rohanta, ala sama-sama di marbulang dope sonari. Songon naung mate anggi ni go, dos rohanta pomparan ni ompunta si Raja Marbulang. Sasangkangan ma. Santabi hahadoli, na ma tahu pasahat hami ate. Jadi, ndang ho. Jadi, mauliate ma. Molo hurang tanda pe hamu di ahu anggi doli, abang do parsinabulmuna nangkaningan. Anggina do ahu. Ompung ni si Elisa ma ahu kan, pargomit do ahu. Anggi doli, marangkup do di na uli mardongan na denggan. Siangkup na inna songon na hundul, sidur na ma songon na mardalan. Nian pion sige na tu pingkulan ni sopo, ra, ndang pola manise be hami ulaonta di bagasan tingki on di parnangkok ni mataniari on. Ai nunga be hami tangkas parbinoto. Anggi doli, i ma naung jumolo marujung ngolu songon anggi niba ompung si Jackson, ompung Jackson doli on, sian tongatonganta. I ma naung dialap Tuhanta di bagasan tingki on, berapa ari naung salpu i. Alani i anggi doli tutu, pasahatonta ma ibana tu inganan pardalan sitongkin i di bagasan sadari on, jala dibuat hamu do songon saut-saut manang adat ni bapanta on, i ma na marmiak-miak. Tangiangnami ma i, tangiangta ma i, sian tangiang ma hita tong angka anggi doli. Asa di pudian ni bapa Ompu Jackson on, asa marmiak di hamu angka pansalongan na tama, marmiak di hamuna angka pangkat, marmiak ma sude pasupasu Tuhanta marhite nang tangiangnami angka dongan tubum. Anggi doli, hubereng hami do songon Ompu Jackson doli on, jala hubege hami sian nangkin sian riwayat hidupna i, na so marhasohotan dope sude. Tangiangnami ma i sian hami angka hahadolim. Tangiangnami ma i sian hita pomparan ni ompunta si Debata Raja, asa di pudian ni Ompu Jackson on, asa marhasohotan ma na so dapotan rongkap, asa tubuan anak ma na so tubuan anak, asa tubuan boru ma na so tubuan boru, pasupasu Tuhanta marhite nang pandohannami. Anggi doli, huboto hami do Ompu Jackson on, molo halahi nian, molo Ompu Jackson on angka anakku, hurang do on ditanda pomparan ni ompunta. Alai molo halahi, angka na ringgas do tu adat on halahi on, na saleleng on. Jala dohononku ma i, secara pribadingku, dohot do ahu tumatangis disi dipaboa ibotom manang borunta naung jumolo dialap Tuhanta on. Alani i angka anggi doli, dipasupasu Tuhanta ma i di hamu saluhutna pomparan ni Ompu Jackson on, sai gabe ma na niulamuna tu joloan pasupasu Tuhanta. Sai dapotan pangkat ma hamuna tu joloan pasupasu Tuhanta marhite nang tangiangnami. Asa horas ma hamu saluhutna pomparan ni ompunta siampudan ni Raja Marbulang. Horas ma nang hami saluhutna angka dongan tubum pasupasu ni Tuhanta. Asa diboto ho angka anakku, sahuta do hita. Dung mangkatai angka dongan pamudanmu, sahuta do hita, parsimamora tong hami. Jala mistanda do dongan pamudanmu on. Jadi alani i anggi doli, didok anggingkon nangkaningan Bapak di hita, molo tung songon dia pe na parbue ni tangannami na hupapungu hami, so tung marcarita hita anggi doli. Sada ma hamuna. Jadi mauliate. Mauliate ma jumolo tapasahat tu Debata Amanta pardenggan basa i, na mangalean hahipason di hita. Boi hita marhahipason paadop-adop bangke ni amanta na tahaholongi on. Di hamuna saluhutna hula-hulanami. Dison ro do hami borumuna, boru Simamora sude, bere dohot ibebere. Boru ni Manurung sude, boru, bere dohot ibebere ni Manurung. Dohot do hami turut berdukacita, i ma di partua ni natuatuanta on. Dohonon nami ma tu hamuna lae nami. Sada do hamu di pudian ni amanta on. Ganti ni ilu manetek sian hami angka borumuna. Manang songon dia pe on, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna laho manjalo on. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua na mandok: Bolak do bulung ni palia, bolak do bulung ni botik, remet do bulung ni palia. Ndang na mangulahon holit hami angka raja ni hulahula, tung sibaenon ni hami gellengmu do na so sadia. Manang songon dia pe on, las ma rohamuna manjalo. Songon i ma hata sian hami, boru, bere, Simamora dohot Manurung. Hupasahat hami tu hulahula nami. Ana, ndang na di godang ni puli ni, na puli ni marga Simamora, ndang hana ni sipatupaon on mambaen las roha ate. Asa silala murguru na silala baek Toba, ndang adong be hami sude pampardompu nami na maruhuthuhut, ingkon sude do hami marlas ni roha. Tanda ma musikna, asa parmusik hami pasahathon silua nami on. Baen ma. Hami saluhutna i. Sai anggiat ma dalan tangiangta, sai marmiak ma di saluhutna angka pomparanna, angka pansalonganna tama jolma na ro on. Ima tutu. Ima songon pandohan ni matua. Asa bagot dohot na marhalto na nigatan di robean. Horas ma marga Debata Raja rap dohot borunta na manjalo, hipasna ma hasuhuton na mangalean. Ima tutu. Bas tio-tio na i nama. I nama ra. Nama. Jadi talu muara ma i panahuan na tio, huta ginjang ma i panatapan. Amang na malo nami, denggan do tio, na sipadomu nang hasahatan. Horas, horas, horas. Jadi songon i ma ra di hita na mardongan tubu. Molo nga tabagi Jakarta on, ro ma hita muse tuson mandongani hasuhuton on, asa pintor mulak hita. Tulang nami Simanalu dohot tulang rorobot nami marga Purba. Songon i ma nang pariban nami boru Manalu. Ala nunga singkop acara di hami na sahasuhuton marga Simamora dohot dongan tubu Manurung, nunga hujou hami ma haroromuna raja nami. I ma tulang nami Manalu dohot tulang rorobot nami marga Purba. Laos songon i ma nang haroro ni pariban nami Simanalu dohot rombongan di harbangan ni huta nami laho mandapothon hami. Baen ma manggoda sitortoran nami. Ai dia do? Bah. Adong pe. Baen ma jo, adong dope inna. Mauliate ma di hamuna bona suhut nami. Sesuai hubereng hami son nangkining di acara on. Manalu, sibaen saput, Manalu, bona tulang, bege hamu jo. Suhut nami. Bege hamu jo, amangboru. Marpangidoan ma hami sian Manalu, sekaligus ma masuk sude dohot angka hulahula angka na martinodohon sian baba. Haroro nasida na on dohot hulahula pangolian di na marhahamaranggi dohot sian angka anak nami. Ba pangidoan nami tu hulahula nami Sibuea, molo tung parjolo annon nasida tong pasahathon ulos tu angka helana so tung songon na hurang sangap hamu ate angka raja nami, hulahula nami Sibuea. Gabe jala horas. Manolopi ma anggi nami. Oke, jadi songon i ma amang na malo nami. Asa hutomutomu hami haroro ni tulang nami, baen amang gondang panomunomu i. Mauliate ma. Horas ma di hamuna amangboru nami. Horas ma raja ni hulahula tulang. Mauliate ma parjolo tadok tu Amanta pardenggan basa i. Di siala asi dohot holong ni rohana na tongtong mangiringiring daging dohot tondinta. Tongtong hita di bagasan hahipason. I ma di na padopadop bangke ni Ompu Jekson Doli on. Sian hami tulang di na ro hami mandapothon hamu, diboan angka inanta do boras pir dohot eme na olo marlumbi. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna hamuna pargellengon nami, julujulu ma dalan ni panamotan. Ima tutu. Asa songon angka parbue pir, asa tu joloan ni ari on, asa pir ma tong angka pansarian di hamu, asa pir ma tong angka pansamotan di hamuna sian tu joloan on di pudian ni amangboru nami on. Ima tutu, tulang. Siala ni i do angka amangboru, ala torop do hami nuaeng na ro laho mandapothon hamu angka hulahula. Pasahat ma muse jo tu abang niba angka Manalu. Disi ma sibaen saput, disi ma sian hulahula martinodohon marhite laengku Siripai. I ma luhutna parbue pir na huboan hami, amangboru. Gabe, gabe, tulang. Jadi, ala marhalangan tulang robut. Olo. Tamiang ma dohot tondi marsigomgoman tu tulangta. Gabe, tulang, gabe. Holan hami na tolu jurusan pe annon sonari na mandok hata na uli. Pasahat tamiang tu hamuna pamoruon nami, tung uli las rohamuna, amangboru. Gabe, tulang, gabe. Sonari tu dia ma, amangboru? Songon i ma ra, ala nunga singkop dihatahon raja i hasahatan ni sipir ni tondi, parhitean ni tangiang i ma ra, tulang, molo tung Mauliate. Di hamu paniaran nami, nga simatua hita nuaeng disi. Santulang, sibaen saput, 10. Asa pasahat sada. I ma tu anak ni namborunta on. Sia nai ma i. Santulang bona tolu, asa boto hamu annon mangaturhon. Sombasomba i tolu, tolu lembar. Maksudhu, tulang, songon on ma jo, parjolo ma jo hira sipasahaton ni sibaen saput i. Sipisiasia i ma jo parjolo. Olo. Horas jala gabe na uli. I do. Di hamuna saluhutna pinompar ni namborungku Ompu Lundor. Gabe, tulang, gabe. Adong do hata ni na matua na mandokkon, na bisuk do jolma molo olo marsisungkunan. Na gogo do jolma molo marsurupan. Dalam arti dos hamu ba, apalagi di laengku na tolu nai. Tolu laengku dison. Bangga do jolma molo bisuk angka pinupusna. Ndang adong na mamora, ingkon na bisuk do. Hubereng hampir lepas bisuk i. Annon jo atur i. Angka laengku. So tung gabe sumaramon berengkon. Oh, molo laho 6 jam tu Pollak mi dapot do i. Dalam hal pasti do i. Alai yakin ma hamu jolma na mora, molo parsingku da pasti pelit. Holit. Pasti ndang bisuk. Jadi bagasan ni angka anak ni namborungku dohot itongku, apalagi ho lae Partarutung, ganjang umurmu lae, godang tanggung jawabmu. Baen ma asa saparbaenan ho dohot angka anakmon na uli tu berengki. On ma na manuduhon ho ate. Sai ganjang ma annon umurmu lae da. Nang di hamu berenami saluhutna. Na maol do memang na kerja sama on. Au songon na hubaen, ndang pola huantusi mangkatai baginding bagundung, ndang huantusi. Ala jolma nuaeng ma hamu dohot au, na maol do sonari mambaen, membangun kerja sama on. Jadi matua. Nga balga i na tiang ni sopo, tangkas umbalga ma tiang i. Nga balga i na tiang ni ruma, tangkas umbalga ma tiang ni sopo. Ima tutu lae. Ganjang umur i laengkon. Lobi ganjang ma tong umurmuna angka na umposo. Ima tutu lae. Asa dapot ma songon na tua mandokkon. Asa hujur ma na pagodi julu ni tapian. Tu dia hamu ianakhon ni laengkon mangalangka, tangkas disi ma hamu dapot angka parsaulian. Ima tutu. Sonari asa pasahat hami, aturhon ma annon pe hugohi hami lae. Olo. Hujalo ma gondang sisiasia on ma jo parjolo lae. Atar songon on ma jo ra angka tulang. Aturhon ma jo hape aha ni ulos na naeng siboanonmon. Ba parjolo ma tong siangkangan. Olo. Hubawa. Opat ma anakna Ris do on. Opat ma tu si Ris. Oh, dohot na so marhasohotan. Dohot ma tong. Dohot na berenami. Baru tolu boru Ris ma tong i. Sahat ma i, sahat. Baru. Hatopan ma pahompu sian anak, hatop ma pahompu sian boru. Oke, jadi songon on ma di sude. Alai pasahat dalan tamiang ma hami tu anakkon nami on. Anggiat tung dapot na uli na denggan di pula ni lae nami on di gelleng nami on saluhutna. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Songon on amangboru. Gabe tulang. Tolu lembar. Olo. Aturhon amangborungku ma ise sijalo i. I do. Jadi songon i ma. Molo nion angka na tong aris be. Alai sada ma jolo parsagoman na manjalo sian na on tubu ni Ompu Jasan Doli on ate. Tolu. Baru sada ma sian angka na marhahaanggi muse. Dos rohamuna angka anggingku. Baru sada sian angka ibotonta. Tiop. Oke. Rohamu tuson. Iya. Ala ro hami sian bona tulang naeng pasahathon dalan tamiang nami tu boru nami bere nami. Baen damang na hombar tusi. Lanjut ma tulang. Sahat ma muse tu lae nami na marhahamaranggi. Olo, olo. Lae Siripai. O, i do. I do. Jadi molo hulahula siangkangan i? Tarsongon on do roha nami amangboru i. Olo. Kebetulan jaloonna do tong, jouonna do tong simatuana. Uduran nami on do asa pas tong ala adong mangalapisi angka dongan tubu. O, i do. I do. Oke. Jadi Bapak ni Siripai ma jo. Olo, olo. Oke. Hami. Baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. Jadi songon i ma amangboru, dalan ni hami, na boi tarpatupa hami santulang bona, santulang tombuk, dohot sangkula-hula martinodohon i. Asa sahat ma tutu na uli, sahat na denggan laho ampunmuna tu joloan ni ari on. Asa dohonon nai ma songon hata ni natua-tua. Asa bintang ma na rumiris, ombun na sorop, tangkas ma nidok ni Purbatua. Tu joloan ni ari on di pudi ni lae nami on, saluhutna hamuna pomparan ni Ompu Toman, manang di ginjang Ompu Lundor. Sai tubu anak riris ma hamu, boru torop donganmuna ma i tangkas sahat saur. Ima tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat be ulaonta on di bagasan na denggan, adat na denggan dipasahat hamu tu hami hula-hulamuna. Sahat horas ma hita saluhutna mangampu hagabeon. Songon i ma hata sian hami amangboru. Banon, parhitean nami tangan marsomba di hamu raja nami sotung manarita badanmu manang tondim. Songon i ma jo parjolo sidohonon nami tulang ate. Na uli amangboru. Mangarade ma tu raja i. Amang na malo nami. Asa borhat hami laho manompa-nompa dohot maniuk-niuk angka tulang nami, nantulang nami on saluhutna. Dohot rombongan baen amang gondang sitortoran nami. Jadi songon i ma tulang, nantulang na burju. Molo tung pe songon i dalan nami manomba maniuk-niuk hamuna angka raja nami, ndang na martuus mangkulit hami, palias ma i angka raja nami. Alai tong i dope tu panat, martangiang hamu tu Amanta Debata, boi ummuli umjagar sian i, na naeng sipasahaton nami laho pasangaphon hamu nangkin tong angka tulang nami, hula-hula nami saluhutna. Alani hata ni raja nami, dohonon nami ma tong songon dok ni na matua, tintin do na tinopa, golang-golang pangarahutna, manang songon dia pe somba ni uhum na boi hupasahat hami pasangaphon hamu nangkin hula-hula nami, Amanta Debata ma tong na manggohi pasu-pasuna. Ima tutu, atu tulang me. Oke. Songon on amangboru. Olo tulang. Ai ndang pola sala ra, tarsongon na martorsa iba otik di alaman. Olo, olo. Alai songon do angka anggingku. Olo. Bahen ma jo jambar i, himpal ma mangarade dolok i. Ndang na di balgana. Oke. Ala hujalo pe so na balga. Ro ma jo son, apa jo son. Oh. Halo. Atur sani. Annon pe muse marhusi, pasahat. Annon pe, annon pe, annon. Oke. Oke. Hombar di pangkataion na bodari. Pasituak na tonggi ni dongan tubu ni hula-hulanta na tinggal di son. Pasituak ni tonggi ni anggingku. Oke. Angka tulangmu na adong di huta on. Kebetulan. Iya. Au mangarade robean, pas muse ma na mangarade dolok. Oke. Baca barang anggingku mangarade dolok. Manjalo pe so na balga hami hahana. Lean ma muse angka pariban. Oh, oke. Annon pe i beres ma i. Dia na rosa. Nion. Ma. Nga be, sali nai. Ni parhobas nami, boan hamu ma son parjambaran sipasahatonta tu tulangta, i ma osang na gok. Jalo angka. Lean i jalo tu anakta i. Oke. Iya. Ai jolo iborahon hian do tong na sapala. Ndang, Arto. I do, pasahat ma muse tu bona tulang. Bona tulang. Boto son. Apa seban na gok? Jalo hamu, pakai to. Iya. Iya, baru hula-hula martinodohon. Hula-hula na martinodohon. Botohon ma. Jalo hamu. Oke. I nama pulak i amangboru. Iya, songon i nama tulang. Jadi sasagoki. Olo tulang. Jadi songon i ma tulang, molo tung pe songon i parjambaran na boi tarpasahat hami pasangaphon hamu nangkin tulang. Balas ma roha ni raja i, songon i ma sidohonon nami tulang. Mauliate. Las do roha nami amangboru. Singkop i ma tulang. Asa dapot tutu na uli na denggan di ulaonta di bagasan sadari on di partuat ni dongan tubumuna on, laengku on. Nga tangkas, anggo manise ndang pola manise hami amangboru ate. Ndang be tulang. Pasu-pasu. Nga tangkas be nangkin hupasahat hami di dalan ni tamiang. Marhite sian tulang tombuk, marhite tulang bona, marhite nang sian hula-hula martinodohon. Dohonon nami ma tu hamuna saluhutna. Ianakhon nami. Gabe tulang. Manompi anak, manompi boru ma i pangkeonmuna tu joloan ni ari on. Las ma badanmuna, lobi las ma tondimuna saluhutna. Ima tutu. Las tangkas muse dipasahat hamu angka na marniadopan. I ma osang na gok do ate amangboru. Olo, olo. Osang na gok, somba-somba na gok, na songon i botohon, samparsiat i, hipas ma hami tutu na manjalo. Tu, tamba hipas ma tong hamu na pasahathon. Ima tutu raja nami. Asa dohonon ma songon hata ni na matua. Laos so papahu hami ma hamu amangboru ate. Gabe tulang, gabe. Hami do tong. Olo, olo, i do. Asa jumlah ni 17 ma tu jumlah ni 18. Sude hata na uli, sian dongan tubumuna, tarlumobi sian hami hulahulamuna. Ampu hamu ma martonga ni jabu. Ima tutu. Horas ma saluhutna, Pak. Horas. Hamu ma. Tulang, mara ma mambuhai gondangta. Jalo do studio i. I do da. Amang na malo nami. Olo. Tinaho mul tio binanti panguhatan, baen damang ma di hami sitio-tio, padao ma tu hasahatan. Mangulon ma jo raja i, paima marsipanganon hita. Songon i ma hujou hami ma muse haroro ni hulahula nami sibaen ulos sampetua tu inang nami na mangkabaluhon ama nami on. I ma hulahula nami Sibuea, laos mangihut ma tulang nami Sihombing. Las dohot ma nang angka pariban nami. Parrohahon hamu hulahulanta on. Ndang mungkin hulahulanta on manalligi jambar, na parrohahon hamu na dua on. Nunga sahat di harbangan ni huta nami hulahula nami Sibuea dohot rombongan laho mandapothon hami. Baen amang gondang sitortoran nami asa hutomutomu hami angka hulahula nami tulang nami on saluhutna. Ditondi hami tu hamuna ianakkon nami. I ma na marsialahon naung jumolo marujung ngolu lae nami di ari na salpu i. Las di bagasan tingki on ma pasahatonta ibana tu inganan panedanan pasahatonta i. Di hata ni eme na pir na huboan hami. Ndang holi angka amangboru angka lae nai dohot di hamu angka bere nami. Tung i dope na tung ma. Songon i pe na huboan hami, parbue pir na pasahat hami tu hamuna, las ma rohamuna. Gabe tulang, gabe. Songon hata ni na matua ma dohonon nami, pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan, pir ma ni tondimu, julu-julu ma dalan ni pansamotan. Emma tutu. I ma sahat ni parbue pir. Gabe tulang. Hami angka amangboru. Lanjut ma tulang. Pasahat hami tu tulang nami. Hamuna angka lae nami dohot amangboru nami, las ma roha nami, boti ma. Ia hamu lae nami, boru nami. Jadi hita boru ni hulahulanta Siboyan, di na marpariban hita bagasan tingki on ro hita tu hita. Mamang, jadi songon i ma di hamuna pariban nami dohot anak nami nang boru nami. Songon dia pe naung dos di roha nami hita na marpariban. Otik ma nang balga. Na hupasahat hami annon tu hamuna, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Di hamuna ianakkonku. Di anak niba parumaen nang songon i nang di boru nang hela. Lehon hamu rohamuna tu amakmuna on. Asa tu panjangna umur ni on. Laho patutere hamuna. Lumobi ho anakku siangkangan. Ahu nunga bapatuan ma ahu na mandokkon tu ho. Molo bapakmu nunga marujung ngolu, jala sadari on ma taruhonta tu inganan parastongkinan i. Alai anggo omakmu mangolu dope. Alai manang na songon dia ruhut ni parhahaanggion paribotoon, damang do muse mangatur i denggan. Molo uli nimmu ganti nidokmu, uli ma di sude manonton na omakmu. Asa boi panjang umur ni on laho patupaonmu. Jadi songon i ma dohononku tu hamuna, di hamuna anak nami, parumaen nami nang boru nami. Sai Tuhanta ma di hamuna pasupasu tu angka tingki na naeng ro. Anak siampudan i ndang harasohotan dope. Tibu ma i rongkap ni roha, rongkap tondina, dongan na gabe, dongan na sari matua. Na gabe tu joloan on, sude hamuna. Gabe ma hamu pasupasuon ni Tuhanta tu tingki na naeng ro. Horas ma di hamuna anakkon nami saluhutna. Horas ma hita na marpariban. Songon i ma dohonon nami. Emma tutu pariban. Ima parjolo di Tuhanta. Nuaeng pe lumobi ma di hamuna marga Simamora. Hombar di tonggo rajanta, tarsingot di mangambai songon sipatupaon ni tangan nami. Tongtong do adong diboan hami songon ulos herbang, ulos sangkot laho di hamuna na naeng pasahaton nami. Godangna 12. Songon i ma hupabotohon hami di hamuna marga Simamora. Gabe tulang, gabe. Ala tamba i nangkaningan 12. Sada ma i annon di hamuna na marhahamaranggi. Sada ma i di hamuna parsinabul ni Simamora. Songon i ma na boi tarpatupa hami. Jadi songon i ma parmusik nami. Ala naeng borat ma hami mangudosi angka ianakkon nami on. Baen ma musikna na hombar tusi ma. sian hami, hamu. Olo, tulang. O, i do. Alai andorang so pasahat hami, hata ni umpasa do dohonon nami tu hamu. O. Dok ma, tulang. Dioman ninna aek di sumur, ganjang aek di bondar. Sude hamu na sahasuhuton, lumobi ma pinompar ni iboto nami on. Siganjang umur ma hamu jala sitorop pinompar. Ima tutu. Baen parmusik nami, baen hamu musik asa hupasahat hami ulos. Pette ma jo, pette ma jo, non jo pintar, pintar. Ndang mangarade dope, tulang. Sada ma parsagoman ni anak. Ho, masuk jo ho. Oke, baru sada parsagoman ni boru, dos rohamu angka ito. Dos rohamu. Tor rohamu tu samanang na ise, ndang pola ingkon marimbar. Annon tapapungu do ulos on sude. I do. Na penting hatop jo hita manjalo sian angka tulangta, hulahulanta. Nga, i dia, helai. Ulos na hupasahat hami tu hamu, ulos na ganjang i, sitorop rambu i. Ganjang ma barita gabe di hamu tu angka tingki na ro, torop pinomparmuna songon torop ni rambu ni ulos i. Asa dohonon nami ma, asa bintang ma na rumiris tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Tu tingki na naeng ro i mamasumasu ma Tuhanta di pudian ni lae nami on. Anak di hamu riris, boi torop jala tangkas donganmuna sahat saur matua, sidok boti hami. Ima tutu. Jadi songon i ma parmusik nami. Pasahat nami. Songon dia do siroha nami, hami na marpariban. Baen damang ma na hombar tusi. Tor na ribut i ma baen. Sapartingkian on asa ro hami laho maniuk-niuk manomba-nomba hamu angka hulahula nami, tulang nami, nantulang nami saluhutna. Mangarade ma hamu tulang asa ro hami mandapothon hamuna. Songon i sidohonon nami tulang. Amang na malo nami, asa borhat hami laho manomba-nomba maniuk-niuk angka tulang nami on. Baen ma amang gondang sitortoran nami. Oke. Molo tung adong sidohononmu, Tulang. Tongtong ma songon pandohan na bodari, ala tongtong do mardongan tubu nasida. Oh. Baen hamu ma tu dongan tubu. Oke. Songon i ma, Inang, songon si nangkaning na tu tulangta si Manalu i, borhat tu anggia. Tu dongan tubu, dongan tubu ni tulangta. Oke. Ya. So ma baso. Oke, baru? Songon i ma dohot tu boru nami, boru Sumboya. Angka pariban nami ate. Olo. Oke, pasahat tong tu paribanta. Pas nami, boan hamu ma son botohon na gok tu hulahula Sumboya. Ya, oke. Baru pasahat ma somba tu tulang nami Sihombing. Tulang mangihut Sihombing. Ma di hamu ama parmusik nami, ala masingkop sude marhata-hata di hami. Didok na matua, di naung inna mual tio binahen tu panuhatan. Baen ma sitio-tio las, padao ma tu hasahatan. Patorang hami tolu ari horas. Mangula ma jo hamu, Tulang. Jadi songon i.